Սահնասիրում եւ կեցուցանել։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն, եւ յերկիր խաղաղութեանս Տէր աղաչես զտուքն կամքեցո եւ օրհնեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Ան որ Բարձրեալին Ամենակարողին պաշտպանութեան տակ կը մտնէ, անոր հովանին տակ հանգիստ պիտի գտնէ։ Այդպէս ինք Տիրոջ պիտի ըսէ. «Իմ ապաստանս եւ ապաւէնս ես, ով Աստուած, ես քեզի կը վստահիմ»։ Ան է որ քեզ պիտի փրկէ որսացողին որոգայթէն եւ ծծումբի շատ խօսքերէն։ Իր թեւերով պիտի ծածկէ քեզ եւ իր հովանիին տակ ապաստան պիտի գտնես։ Իր ճշմարտութիւնը իբրեւ զրահ պիտի պատէ ու պաշտպանէ քեզ։ Ոչ գիշերուան վտանգները պիտի կրնան քեզ վախցնել, ոչ ցերեկուան անակնկալ փորձանքները, ոչ մութի մէջ շրջող մահը, ոչ ալ կէսօրին հարուածող աղէտը։ Նոյնիսկ եթէ 1000 հոգին իյնայ ձախիդ, եւ թէ 10,000 հոգին իյնայ աջիդ, բայց որեւէ հարուած բնաւ քեզի չպիտի մօտենայ։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Բարերար եւ ամենակալ, ապաւէն եւ բոյժ բոլոր տագնապողներուն։ Տէր մեր եւ Աստուած իմ, որ անէութենէն ստեղծեցիր եւ կը խնամես ամէն բան, կ'աղաչեմ մի նայիր մեր մեղքերուն բազմութեան եւ մի լքեր մեզ մեր յանցանքներուն պատճառով, այլ մօտեցիր մեզի անբացատրելի գթութեամբդ եւ ողորմէ մեզի քու առատ ողորմութեամբդ, որովհետեւ քաղցր ես բոլոր անոնց հանդէպ, որոնք քեզի կը դիմեն եւ մարդասիրութեանդ կ'ապաւինին։ Այսօր քու հրամանովդ մաքրէ մեզ, որ ապականած ենք բազմապիսի անօրէնութիւններով։ Քեզի կը պաղատինք, մեր Արարիչ եւ Յոյսը, բարեգութ կամքովդ մեր միտքը ստորին երկրէն վեր բարձրացնելով սրբութեամբ մաքրագործէ ամէն տեսակ անօրէնութիւններէն եւ քաղցրութեամբ հեռացուր մեզմէ նեղութիւններուն դառնութիւնը, որպէսզի հաճելի ըլլանք աստուածային քու կամքին եւ գովերգենք անբաւ շնորհներուն փառքը։ Այսօր սքանչելի լուսոյն, որ զԱստուած ամենայն յաւիտեանս որովայնիքում կրեցեւ, եւ ցնծութիւն աշխարհի ծնանս Բանդ Աստուած, աղաչեմք։ Այսօր բարեխօսեա։ Աղաչեա վասն մեծառ ի գերէն զբարբասեան Աստուած, որ խոնարհեցաւ ի հայրական ծոցոյ, էառ մարմինս մարդկային բնութեանց, առ մեր խաղաղութիւն յերկնից եւ յերկրի, աղաչեմք։ Այսօր բարեխօսեա։ Աղաչեա վասն մեծառ ի գերէն զբարբասեան Աստուած, ներել մեզ անտես աններս յանցանս մեր, եւ տալ օգտակարութիւն ընդդիմակաց լինի հակառակամարտից ի պատերազմի, աղաչեմք։ Այսօր բարեխօսեա։ Աղաչեա վասն մեծառ ի գերէն զբարբասեան Աստուած, զի լռեցին պատերազմում, դադարեցին յարձակումն թշնամեաց, տնկեցի ի սէր եւ արդարութիւն ի երկրի, աղաչեմք։ Այսօր բարեխօսեա։ Աղաչեա վասն մեծառ ի գերէն զբարբասեան Աստուած, հաճեցուցանէ ի մերումս քաղցր բղխումն ամենաց, զառատ պտղաբերութիւն բուսոց եւ տնկոց, առ ի զհաճալի լինիլ ամենայն հարկաւոր պիտոյից մերոց, աղաչեմք։ Մայր Սուրբ Բարեխօսեաց։ Աղաչեա վասն մեզ առ ի գեհենս մատնացեալ Աստուած, զի միաբանեսցէ զեկեղեցի իւր սուրբ, շինեա առ ի վերայ հիման առաքելոց եւ մարգարէից, պահել անարատ մինչեւ յօր երեւելոյ գալստեան իւրոյ, աղաչեմք։ Մայր Սուրբ Բարեխօսեաց։ Աղաչեա վասն մեզ Սրբուհի ընդ Միածին քո Որդին, եւ վասն հոգւոց հանգուցելոց, ընդունիլ յարքայութիւն յերկինս եւ տալ մաս եւ բաժին ընդ սուրբս ամենայն, աղաչեմք։ Յիշեա Տէր եւ ողորմեա։ Եւ կենսալաւել զյորդորումն սիրոյ եւ զգործս բարեաց պարգեւել մեզ, խնդրեմք։ Տուր մեզ, Տէր Աստուած, զանձինս մեր եւ զմիմեանց թէ առ Աստուծոյ Ամենարարին յանձնարարասցու։ Ողորմեաց մեզ, Տէր Աստուած մեր, զմեզ ի ողորմութեան քու, ասացուք ամենեքեան միաբանութեամբ։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, տուր Տէր եւ ողորմեա։ Լուր ձայնից մերոց, Տէր Աստուած մեր, անկա զհաչանս մեր, զհամբարձում ձեռաց մերոց եւ զբանս աղօթից, սրբելով զերեկոյ պատարագս մեր ի Հօր անունին, ի հաճոյս քեզ պատրաստել։ Աւեր ի մեզ, Տէր Ամենակալ, զհաւատք, զյոյս, զսէր եւ զամենայն գործս առաքինութեամբ, որպէս զի ըստ կամաց քոց բարեսիրաց, միշտ շնորհաւորեալք բարեպաշտութեամբ ի դուէ գիշերի, արժանաւորք տեղի սուրբ քաղաքս անձանց մերոց փրկութեան եւ վասն հոգեւոր կենաց աղաչել զքեզ, Տէր, եւ գտանելի կեանք շնորհս եւ զողորմութիւն, եւ քու անուանովդ փառաւորեսցուք զՀայր եւ զՈրդի եւ զՍուրբ Հոգի, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Խաղաղութիւն ամենեցուն, Աստուծոյ երկիր պարգեւատրե։ Քեզ երկիր պարգեւատրող Տէր Աստուած մեր, քու անանդ զքեզ յաղագս խաղաղութեան անցանելոյ ի մեզ երկարութիւն մնջեանս, տուր մեզ, Տէր Աստուած, աղաչեմ զքեզ, զերեկս եւ զառաջիկայ գիշերս առանց մեղաց եւ առանց կասկածութեան անցանել, հաստատուն կալ եւ մնալ ի հաւատք, ի յոյս, ի սէր եւ ի պատուիրանապահութեան քո, խնդրելով զխաղաղութիւն ամենայն աշխարհի եւ եկեղեցւոյ քո սրբոյ հաստատութիւն եւ անձանց մերոց փրկութիւն, որպէս զի ընդունելով զքեզ, Աստուած մեր, եւ զմեզ վայելչական փառաբանութիւն միշտ բարձունս առաքեցու ամենազօր Տէրութեան Քրիստոս Աստուած մեր, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. God the Father of heaven, have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, have mercy on us. God the Holy Spirit, have mercy on us. Holy Trinity, one God, have mercy on us. Holy White Lady, pray for us. Holy Mother of God, pray for us. Most honored of virgins, pray for us. Mother of Christ, pray for us. Mother of the Church, pray for us. Mother of mercy, pray for us. Mother of divine grace, pray for us. Mother of hope, pray for us. Mother most pure, pray for us. Mother of peace, love, pray for us. Mother and Virgin, pray for us. Purest Mother, pray for us. Dearest of mothers, pray for us. Mother of motherhood, pray for us. Mother of good counsel, pray for us. Mother of our Creator, pray for us. Mother of our Savior, pray for us. Virgin most wise, pray for us. Virgin rightly praised, pray for us. Virgin rightly renowned, pray for us. Virgin most powerful, pray for us. Virgin gentle in mercy, pray for us. Faithful Virgin, pray for us. Mirror of justice, pray for us. Throne of wisdom, pray for us. Choice of our joy, pray for us. Shrine of the Spirit, pray for us. Vessel of selfless devotion, pray for us. Mystical Rose, pray for us. Ark of the Covenant, pray for us. Gate of heaven, pray for us. Belt of the saint, pray for us. Refuge of sinners, pray for us. Comfort of the troubled, pray for us. Help of Christians, pray for us. Queen of angels, pray for us. Queen of patriarchs, pray for us. Queen of prophets, pray for us. Queen of apostles, pray for us. Queen of martyrs, pray for us. Queen of confessors, pray for us. Queen of virgins, pray for us. Queen of all saints, pray for us. Queen assumed into heaven, pray for us. Queen of families, pray for us. Queen of peace, pray for us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Grant, Lord God, that we, your servants, may rejoice in unfailing health of mind and body, and through the glorious intercession of Blessed Mary, ever Virgin, may we be set free from present sorrow and come to enjoy eternal happiness through Christ our Lord. Amen. Ընթերցում Պօղոս Առաքեալի Կորնթացիներուն ուղղուած առաջին նամակէն։ Բայց ոչ, Քրիստոս ալ Տէր, արդարեւ մեռելներէն յարութիւն առած է, որպէս առաջին օրինակ մեռելներու յարութեան։ Ինչպէս մարդով մը սկիզբ առաւ մահը, նոյնպէս մարդով մը սկիզբ կ'առնէ մեռելներու յարութիւնը։ Ինչպէս Ադամէ ծնածները բոլորն ալ կը մեռնին, այնպէս ալ Քրիստոսէ ծնածները բոլորն ալ պիտի կենդանանան։ Բայց իւրաքանչիւրը իր կարգին։ Այժմ երախայրիքը Քրիստոս, իսկ իր երկրորդ գալուստին բոլորը իրեն պատկանողները, որմէ ետք պիտի գայ վախճանը, երբ Քրիստոս թագաւորութիւնը պիտի յանձնէ Հօր Աստուծոյ, փճացնելէ ետք ոգեղէն աշխարհի չար իշխանութիւնները, պետութիւնները եւ զօրութիւնները, որովհետեւ Քրիստոս պիտի թագաւորէ մինչեւ որ Աստուած բոլոր թշնամիները անոր ոտքերուն տակ դնէ իբրեւ պատուանդան։ Վերջին թշնամին, որ պիտի բնաջնջուի, մահը պիտի ըլլայ։ Այդպիսով պիտի կատարուի մարգարէութիւնը, թէ Աստուած ամէն բան անոր ենթարկեց։ Բայց անշուշտ, երբ կ'ըսէ ամէն բան անոր ենթարկած է, յստակօրէն կը հասկնանք ամէն ինչ, բացի Աստուծմէ, որ ամէն բան անոր ենթարկեց։ Իսկ երբ ամէն բան ենթարկուի Որդիին, այն ատեն Որդին ալ ինքզինք պիտի ենթարկէ Աստուծոյ, որ ամէն բան իրեն ենթարկեց, որպէսզի Աստուած ըլլայ ամէն ինչ, ամէն բանի մէջ։ Եթէ մեռելները բնաւ ալ յարութիւն պիտի չառնեն, հապա ի՞նչ է որ կ'ընեն անոնք, որ մեռելներուն փոխարէն կը մկրտուին։ Ինչո՞ւ ուրեմն կը մկրտուին անոնց փոխարէն։ Իսկ մենք ինչո՞ւ կը շարունակենք նեղութիւններ կրել։ Ամէն օր ես ինքզինքս մահուան վտանգին կը ենթարկեմ, եղբայրներ, վկայ էք դուք իմ պարծանքս, որ մեր Տիրոջ Քրիստոս Յիսուսի կը պատկանիմ։ Եթէ իբրեւ ոեւէ մարդ մտածէի, ի՞նչ պէտք ունէի գազաններու դէմ կռուելու այստեղ Եփեսոսի մէջ։ Եթէ մեռելներու յարութիւն չկայ, ուրեմն ուտենք, խմենք, քանի վաղը պիտի մեռնենք։ Ինչպէս մարդիկ յաճախ կ'ըսեն։ Ոչ, եղբայրներ, չխաբուինք, չար ընկերը լաւ նկարագիր կը խաթարէ, սթափուեցէք եւ արդար կեանք վայելեցէք, մի մեղանչէք։ Դեռ ձեզմէ շատեր զԱստուած չեն ճանչցած, ասիկա կ'ըսեմ, որ ամչնաք ամէն։ Այլեւս խաղաղութեան Տէրը Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ալէլուիա, ալէլուիա, Աստուած օրհնեա մեզ եւ օրհնեա զմեզ, երեւեցուց զերեսս քո ի մեզ եւ օրհնեա մեզ։ Ալէլուիա, Օրդի։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Եւ ընդ Երկիւղածութեամբ նուարու։ Սրբոյ Աւետարանիս Յիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Մարկոսի։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Հրոսվում է։ Ասէ Աստուած։ Տէրն մեր Յիսուս Քրիստոս։ Յիսուս իր աշակերտներուն հետ գնաց Գալիլիայի լիճին եզերքը։ Գալիլիայէն, Հրէաստանէն, Երուսաղէմէն, Եդոմէն, Անդրյորդանանէն, Տիւրոսէն եւ Սիդոնէն բազմաթիւ ժողովուրդ, լսելով Յիսուսի ըրածներուն մասին, իրեն կու գային։ Ժողովուրդը այնքան շատ էր, որ Յիսուս իր աշակերտներուն ըսաւ, որ նաւակ մը պատրաստեն, որպէսզի ժողովուրդը զինք չհրմշտկէ։ Որովհետեւ շատեր բժշկած ըլլալուն բոլոր հիւանդները իր շուրջ կը խառնուէին, որպէսզի իրեն դպչին, իսկ չար ոգիները, երբ զինք կը տեսնէին, կ'իյնային իր առջեւ եւ կ'աղաղակէին. «Դուն Աստուծոյ Որդին ես»։ Յիսուս խստիւ կը սաստէր զանոնք, որ իր ինքնութիւնը չյայտնեն։ Փրկէ զմեզ ի փորձութենէ, բանէ վտանգից մերոց։ Եւ զաղջկանս վերակացու, վասն սիրելին Տեառն Աստուծոյ, ցանի աղաչանաց մերոց, բարեխօսութեան Սուրբ Աստուածածնին, եւ ի չանցուի վրայ մեր ողորմութեան եւ փրկութեան Տեառն Աստուծոյ, ամենակարող Տէր Աստուած մեր կեցո եւ ողորմեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Աստուածամայր։ Գտիր կորսուած մեր անձերը, ով Տիրամայր։ Ողորմէ մեղաւորներուս, ով անարատ։ Խնամէ խղճածներս, ով երջանիկ։ Ոգեւորէ ամօթի մատնուածներս, ով բարեշնորհ։ Միշտ նոր դարձիր յուսահատուածներուս, ով միշտ սուրբ լոյս։ Մտերմացուր մերժուածներս, ով Աստուծմէ մեծարուած։ Վերցուր խռովութիւններս, ով խաղաղարար։ Փրկչին առաջնորդէ մահուան մատնուածներս, ով կենդանի լոյս։ Դարմանէ լացող անձս, ով բերկրալի։ Նրբցուր խորտակուած սիրտս, ով կեանքի դեղ։ Ողորմութեամբդ այցելէ առանձինիս, ով հոգելից։ Դուն որ երջանիկ լեզուներու անբիծ շրթունքներէն միայն կ'օրհնաբանուիս, ահա քու կուսական սուրբ շնորհքէդ կաթիլ մը իմ անձիս մէջ անձրեւելով կեանք տուր ինծի, ով Մայր սուրբ, քու բարձեալ Որդիիդ, մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի զօրութեամբ, զոր անճառապէս ծնար բովանդակ մարմնով եւ համայն աստուածութեամբ, եւ որ կը փառաւորուի Հօր եւ Սուրբ Հոգիին հետ միասին, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Լսէ, թագաւորի աղջիկ, մտիկ ըրէ ինչ որ կ'ըսեմ, մոռցիր քու ժողովուրդդ եւ հօրդ տունը։ Թագաւորը փափաքեցաւ գեղեցիկդ քովը ունենալ, եւ այլեւս ինքն է քու տէրդ, որուն պիտի հնազանդիս։ Տիւրոսի ժողովուրդը եւ ամենէն աղէկ ժողովուրդները ընծաներով պիտի գան քեզի, հաճութիւնդ ունենալու համար։ Ահա արքայադուստը ամբողջական իր փառքով դահլիճ կը մտնէ, ոսկեհիւս զեստերով զարդարուած։ Գոյնզգոյն ասեղնագործ հանդերձներով թագաւորին քով կ'առաջնորդուի, իր ետեւէն թագաւորին բերելով կոյսերը։ Ցնծութեամբ եւ ուրախութեամբ կու գան անոնք, մինչ կը մտնեն թագաւորին պալատը։ Որդիները քով թագաւորը պիտի գան հայրերուն գահին բազմելու, զանոնք իշխան պիտի կարգես ամբողջ աշխարհին վրայ։ Ես հռչակել պիտի տամ քու անունդ սերունդէ սերունդ, եւ ժողովուրդները պիտի գովերգեն քեզ յաւիտենէ մինչեւ յաւիտեան։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեան զՏէր աղաչեսցուք։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ով միշտ սուրբ Կոյս Աստուածածին Մարիամ, որ յաւէտ օրհնեալ է ամբողջ մարդկութեան մէջ, քու բարեխօսութեամբդ այս ուխտաւորներուն եւ բոլոր հաւատացեալներուն համար կ'աղաչենք մեր Փրկչին Յիսուսի Քրիստոսի, որ իր մեծ ողորմութեամբ ողորմի իր զաւակներուն եւ բժշկէ անոնց հոգին եւ մարմինը, ցաւերն ու հիւանդութիւնները, եւ ամէնքը կատարեալ առողջութեան հասցնէ մշտնջենական եւ անցաւ կեանքին, որովհետեւ մարդիկը բժշկելու համար էր, որ Հայրը Աստուած ղրկեց քեզ իր միածին Որդին, մեր Տէր Յիսուս Քրիստոս, փրկէ մեզ եւ ողորմէ մեզի։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Քու սուրբ Մօրդ, միշտ Կոյս Աստուածածնի բարեխօսութեամբ, քու ժողովուրդէդ եւ ի մասնաւորի այստեղ հաւաքուած քու ուխտաւորներէդ, փարատէ ամէն տեսակի ցաւերը եւ բժշկէ բոլոր հիւանդութիւնները, Տէր Աստուած մեր, եւ ամէնուն մարմնի եւ հոգիի առողջութիւն շնորհէ քու ամենահաղթ խաչիդ նշանովը, որուն միջոցով մարդոց տկարութիւնը քու ուսերուդ առիր ու դատապարտեցիր մեծ թշնամին։ Դուն ես մեր բոլորին յոյսն ու փրկութիւնը, բարերար եւ բազումողորմ Աստուած, եւ միայն դուն կարող ես մեր տկարութիւնները հեռու վանել մեզմէ։ Այստեղ քեզի փառաբանելու եկած ուխտաւորներուն աղօթքները լսէ, ով Տէր, որովհետեւ միայն դուն ես բարիքներու պարգեւիչը, եւ միշտ քեզի կը յուսանք եւ քեզմով կը գոհանանք։ Կ'աղաչենք եւ կը խնդրենք քեզմէ, իւրաքանչիւրի կարիքին համաձայն քու առատ ողորմութիւնդ պարգեւէ այս արարածներուդ, որոնք կը փառաւորեն ու կ'օրհնաբանեն քեզ այսօր, այս սուրբ տաճարին մէջ, ուխտի այս սուրբ շաբթուան ընթացքին։ Սա պահուն, ով ամենախնամ եւ ամենասուրբ, թող օրհնուի եւ սրբուի այս խունկերը, միածին Որդիիդ Սուրբ Խաչի զօրութեամբը, եւ թող այս ուխտի շաբթուայ շնորհքը պատճառ դառնայ մեր անձերու զղջումին եւ ապաշխարութեան, ինչպէս կատարեցին մեր բոլոր սուրբ նախահայրերը։ Այս խունկի օրհնութեամբ ասկէ, վանէ մեզմէ եւ այս սուրբ սահմաններէն, ով Տէր, ամէն կերպի երեւելի եւ աներեւոյթ խաւարամտութիւն, չարիք ու փորձանք, զօրութիւնը պարգեւելով մեզի Սուրբ Հոգիիդ ներգործութեամբ, տոկալու եւ դիմանալու կեանքի տեսակ-տեսակ փորձութիւններու դէմ, միշտ սպասելով սուրբերուդ հետ միասին քու փրկչական խոստումիդ իրականացումին, Հօր, Որդիին եւ Սուրբ Հոգիին անունով, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեան Տէր աղաչեցուք։ Տէր, ողորմեա։ Ազգի մերոց խաղաղութեան եւ փրկութեան անձանց մերոց զՏէր աղաչեցուք։ Տէր, ողորմեա։ Եւ եւս վասն ուխտաւոր ծառայի եւ աղօթքով քո յուսացեալ ի քո շերզամութեան զՏէր աղաչեցուք։ Տէր, ողորմեա, Տէր, ողորմեա, Տէր, ողորմեա։ Նայեա, Տէր, ի վերայ ուխտաւորաց ծառայից եւ աղախնեաց քոց, եւ հեռացո ի սոցանէ զամենայն արկածս եւ փորձանս, խորտակեա զչարն ընդ ոտիւք սոցա, եւ տուր յաղթութիւն ընդդէմ չարեաց եւ վտանգից։ Պարգեւեա մեզ, Տէր, զշնորհեա մարմնական ծնանիլ Յիսուս Քրիստոս ի միջի մերում, եւ սիրել զնա յամենայն սրտէ եւ յամենայն անձէ եւ յամենայն մտաց մերոց։ Դու ես կեանք մեր եւ խաղաղութիւն, բարերար եւ բազմողորմ Աստուած, որ միայն կարող ես ապրեցուցանել զմեզ ի թշնամեաց եւ մերժել զգլխագարութիւն ի մէնջ, որում այժմ յայտնի են պէտք կարեաց մերոց։ Պարգեւիչդ բարեաց, պարգեւեա զառատ ողորմութիւնդ քո ի վերայ արարածոց քոց, ըստ իւրաքանչիւր պիտոյից, յորոց հանապազ փառաւորեալ քովի ամենասուրբ Երրորդութիւնդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ամէն, ալէլուիա, ալէլուիա, ալէլուիա։ Օրհնեցի եւ սրբեցի քունդ այս նշանաւ։ Սուրբ Խաչից եւ Սուրբ Աւետարանաց եւ յաւուրս շնորհիւ Աբբա Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն, ալէլուիա, ալէլուիա, ալէլուիա։ Օրհնեցի եւ սրբեցի խունկս այս նշանաւ։ Սուրբ Խաչից եւ Սուրբ Աւետարանաց եւ յաւուրս շնորհիւ Աբբա Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն, ալէլուիա, ալէլուիա, ալէլուիա։ Օրհնեցի եւ սրբեցի խունկս այս նշանաւ։ Սուրբ Խաչից եւ Սուրբ Աւետարանաց եւ յաւուրս շնորհիւ Աբբա Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Նստեցէք։ Lord God our Father, with blessed and Holy Mary as our patron and guide, look with favor on the gifts we offer, and grant that our hearts may be enlightened by the Holy Spirit, so that in imitation of Blessed Mary, ever Virgin, we may seek to be faithful to Christ, your Son, to please him in all that we do, and to live only for him, who lives and reigns forever and ever. Ամէն։ Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Խունկը հայ եկեղեցւոյ մէջ խորհուրդը, աղօթքը եւ հաւատքի բոյրը։ Այսօր, երբ հաւաքուած այս սուրբ եկեղեցւոյ մէջ, որպէս ամբողջական մէկ մեծ քրիստոնեայ ընտանիք, միասնաբար կ'աղօթենք, կ'երգենք, կ'ուրախանանք, կը յուզուինք, կը յիշենք եւ նորէն ուխտ կ'ընենք, որ մեր հաւատքը պիտի շարունակենք ի դէմ բոլոր տեսակի դժուարութիւններու, փորձութիւններու, տառապանքներու։ Եւ այսօր ուխտի շաբթուան երրորդ օրը ըլլալով, ահա ձեր դիմաց ունինք ուրիշ բան մը օրհնելու եւ բաժնելու բոլորիդ։ Եւ այդ բանը խունկն է, որ կ'օգտագործենք մեր կեանքի, մեր հաւատքի ճանապարհի ընթացքին, թէ եկեղեցիներու մէջ, թէ մեր տան մէջ, թէ գործատեղին, ուր որ ալ ըլլանք։ Եւ երբ խունկի մասին կը մտածենք, պէտք է իր քանի մը կարեւոր կէտերու շուրջ խորհրդածենք միասին։ Ինչո՞ւ կը գործածուի, ե՞րբ կը գործածուի, ի՞նչ է խունկը, կնդրուկի եւ խունկի տարբերութիւնը ի՞նչ են, Աւետարանի մէջ գրուա՞ծ է, որ խունկ գործածենք, եւ այլն, եւ այլն։ Եւ երբ քահանան կամ սարկաւագը կը մօտենայ խնկարկելու, երբ բուրվառը կը շարժի եւ խունկի բոյրը կը տարածուի եկեղեցւոյ մէջ, այդ պահը պարզապէս գեղեցիկ արարողութիւն մը չէ։ Այո, արարողութիւն է, բան մըն է, որ կ'ընենք, բայց քէֆի համար, պարզ բանի համար չենք ըներ։ Ինչ որ եկեղեցւոյ մէջ կ'ըլլայ, յատուկ նպատակով մը կ'ըլլայ։ Everything that we do in church is not by luck. It's not a fluke that we do it. It has specific meaning. Բան մը կայ ատոր ետեւ, որ կ'ընենք։ Մեր հայրերը, հոգեւոր հայրերը դարեր առաջ չեն ըսած, որ գործածենք այս բաները, որ ժողովուրդը ուրախանայ կամ անուշ հոտ ելլէ եկեղեցիէն, այլ խունկը մեր եկեղեցւոյ աղօթական կեանքին կարեւոր մէկ մասն է։ Պատահական չէ, որ ամէն արարողութեան, թաղման կամ ուրիշ արարողութիւններու եկեղեցւոյ մէջ, պատարագի ընթացքին, մենք կը խնկարկենք ժողովուրդը, որովհետեւ խունկը մեր աղօթքի փոխանցումն է, կը յիշեցնէ մեզ առ Աստուած։ Եւ եթէ տեսնէք, մանրամասն երթանք, բուրվառը, որ կը տեսնէք, սարկաւագները կը բուրվառ կ'ընեն, այդ առարկան է, որ խշ, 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 խշ ձայներ կ'ելլէ, չէ՞։ Մէջը ածուխը կը վառուի, խունկ կը դրուի, եւ այդ ածուխը կը խորհրդանշէ մեր ունեցած կրակ հաւատքը, զօրաւոր հաւատքը եւ աղօթքը, որ վրան կու գայ, մեր աղօթքները կը բարձրանան անուշ հոտով, բուրմունքով դէպի Աստուած։ Բուրվառին այդ ամանը կը խորհրդանշէ աշխարհը, մենք բոլորս, ժողովուրդս, որ հաւատք ունինք եւ մեր աղօթքը կը բարձրանայ, որոնք բռնուած են երեք շղթաներով։ Երրորդութիւնը կը խորհրդանշէ, եւ բուրվառին վրայ բոժոժներ կան, զանգակներ կան։ Եւ ընդհանրապէս քանի՞ թիւ է այդ զանգակները։ 12, որ կը խորհրդանշէ ապրիք, առաքեալները։ Տեսէք, ինչ խորհրդաւոր, իմաստալից առարկաներ կը գործածենք եկեղեցւոյ մէջ եւ նպատակով։ Եւ եկեղեցւոյ մէջ շատ բաներ կը կատարուին բառերով, չէ՞։ Բոլորդ ալ կիրակի օրերը, երբ գիրքը կ'առնէք, հոն գրուած է ամբողջ պատարագը, կը հետեւիք, կ'երգէք, կ'աղօթէք միասին, այդ բառերով են։ Կը լսենք Սուրբ Գիրքի ընթերցումները, շարականները, բայց եկեղեցին նաեւ մեզ կը սորվեցնէ, որ ամբողջ էութեամբ պէտք է աղօթենք եւ խունկը այդ աղօթքին արտայայտութիւնն է։ Սուրբ Գիրքին մէջ խունկը յաճախ կապուած է աղօթքի հետ։ Սաղմոսերգուն ի՞նչ կ'ըսէ։ Թող իմ աղօթքը խունկի պէս բարձրանայ քու առջեւդ, Տէր։ Եւ շատ գեղեցիկ է, երբ խունկը կը վառենք, այլեւս խունկ ըլլալէ կը դադրի, կը բարձրանայ, կ'անհետանայ, այնպէս ինչպէս մեր աղօթքները, երբ որ մեզմէ ելլեն, մեզմէ դուրս կու գան, կ'անհետանայ մեզմէ եւ կը բարձրանայ Աստուծոյ մօտ։ Երբեմն մեր կեանքը, սիրելիներ, ծանր է, չէ՞։ Բոլորս ալ։ Անխտիր, մէկը չի կայ այստեղ, որ ըսէ. «Ես շատ հանգիստ կեանք մը կ'ապրիմ»։ Հիւանդութիւն կայ, ձախորդութիւն կայ, տառապանք կայ։ Եւ մտահոգութիւն ունինք, մտահոգութիւն կայ, իսկապէս։ Պիտի չի փախինք դժուարութենէն։ Դէմ յանդիման պիտի գտնենք մենք զմեզ, այո, բայց պիտի պայքարինք չարին դէմ։ Եւ ինչպէ՞ս կը պայքարինք։ Ի՞նչ կը գործածենք։ Աղօթք, խաչ, չէ՞, հաւատք անշուշտ, բայց tangible things we use. Խունկը, օրհնուած ջուր, աղ, հաց եւ այլն։ Այդ բոլորը զէնք են մեր ձեռքին, չարին դէմ պայքարելու։ Եւ երբ որ կը տեսնենք, Հին Կտակարանէն ալ կու գայ այս բոլորը մեզ։ Հին Կտակարանի մէջ պաշտամունքի կարեւոր մէկ մասն էր խունկը, կը մատուցուէր Աստուծոյ ներկայութեան առջեւ, եւ այս իմաստով եկեղեցւոյ մէջ խնկարկումը մեզ կը յիշեցնէ, որ մենք կանգնած ենք Աստուծոյ ներկայութեան առջեւ։ Կ'ըսէ մեր հոգեւոր հայրերը, սիրելիներ, երբ որ կ'աղօթէք, երբ որ արարողութեան կու գաք, լուռ մնացէք, լռեցէք, հանգիստ ըրէք եւ մենք մեզմէ դուրս գանք, դուրս ելլենք մենք զմեզ, մեր մէջէն եւ տեսնենք ինչ կը պատահի այստեղ։ Ամէն կիրակի պատարագի ժամանակ եկեղեցին լեցուն է հաւատացեալներով, տեսանելի, խորանը լեցուն է, փառք Աստուծոյ, մեր տղոց, մեր տղաքը, քահանաներով, բայց միւս կողմէն անտեսանելի զօրութիւն կայ այս եկեղեցւոյ մէջ, որեւէ մէկ եկեղեցւոյ մէջ։ Եւ պատարագի ատեն քահանան, պատարագիչ քահանան Քրիստոսի թերը չակերտեալ առած, պատարագ կը մատուցէ։ Եւ եկեղեցւոյ մէջ պատերազմ գոյութիւն կ'ունենայ չարին եւ բարիին միջեւ։ Խունկը, խունկ ծխելը, վառելը զէնք է, որ մենք քրիստոնեաներս ունինք չարին, սատանային դէմ։ Չարը, երբ այդ խունկին բուրմունքը առնէ, աղօթքը տեսնէ այդ խունկին ընդմէջէն, կը փախի, կ'երթայ, կը հեռանայ։ Զօրութիւն կը զգանք։ Քահանան ձեռնադրուին է, առաջին իսկ խաղաղութիւն ամենեցուն կու տայ, եւ առաջնորդը, այդ եպիսկոպոսը, որ կը ձեռնադրէ, կը խնկարկէ քահանային, եւ ապա ժողովուրդին կը դառնայ, կը խնկարկէ։ Ինչ զօրութիւն ունի խունկը, անտեսանելի զօրութիւն։ Եւ խունկ ընելով, խնկարկելով, միայն մենք մեզի համար չէ, որ կ'ընենք։ Խունկին ընդմէջէն մենք կը յիշենք մեր բոլոր սուրբերը, մեր բոլոր նահատակները, մեր բոլոր հոգեւոր հայրերը, մեր ննջեցեալները։ Եւ ահաւասիկ այս ժամանակաշրջանին, երբ կը խնկարկենք, Աստուածամօր բարեխօսութիւնն էլ նաեւ, որ մենք կը խնդրենք խունկին ընդմէջէն։ Գիտէք, երբեմն կատակի ձեւով, չակերտեալ, on a tangent, տղաք ունինք այստեղ, որ շատ կը սիրեն խունկ վառել եկեղեցւոյ մէջ։ Երբեմն ալ քահանան կը սկսի հազալ խորանին վրայ, եւ կ'ըսենք. «Ի՞նչ ասքան խունկ կը դնէք, տղաք»։ Բայց կատակը մէկդի, այդ խունկը կը պաշտպանէ ամբողջ եկեղեցին։ So, տղաք, գալ անգամին խունկ դնէք նէ, քահանաները ըսեն՝ «Մի դնէք», աւելի դրէք։ Հայ եկեղեցւոյ կեանքին մէջ, սիրելիներ, ինչպէս ըսի, ինչ որ ալ ընենք, իր դերը ունի, իր տեղը ունի։ Դուք որ կու գաք եկեղեցի կը յաճախէք, մոմ որ կը վառէք, պոխչաներով մեծ-մեծ մոմեր կ'առնէք եւ կը վառէք։ Այդ մոմի վառելուն ընդմէջէն աղօթքն է ամենէն կարեւորը։ Մէկը չի կայ այդտեղ, որ կ'ըսէ. «Օ, դուն 10 հատ, 20 հատ, 40 հատ մոմ վառեցիր»։ Մէկ մոմ վառելով կրնաք ամբողջ սերունդի մը աղօթք ընել։ Հետեւաբար, սիրելիներ, երբ խունկի գալով այսօրուան նիւթը, խունկի խորհուրդին կեդրոնը վերջապէս Քրիստոս ինք է։ Առանց Քրիստոսի, առանց Յիսուսի բան մը չի կայ մեր եկեղեցւոյ մէջ, որ կ'ըլլայ։ Քրիստոսով կը սկսի, Քրիստոսով կը վերջանայ։ Ուզենք կամ չուզենք։ Եւ խունկը, երբ մենք կը վառենք եկեղեցւոյ մէջ, երբ այս խունկէն պիտի առնէք մէկական հատ, հա, յետոյ աւելնայ նէ աւելի կ'առնէք, ձեր տունը որ պիտի տանիք, հոտին ետեւէն մի երթաք, անոր մէջ իմաստը տեսէք։ Շուկայէն որ կը գնէք խունկը, անոր մէջ երբեմն սուտ, կեղտոտ, ասանկ ոչ լաւ խունկ կ'ելլէ երբեմն, made in China, չէ՞, յետոյ կը հալի, պլաստիկ, կրակ կը բռնէ։ Բայց զուտ խունկը, բնական խունկը, իր մէջ նաեւ բժիշկներ կան այստեղ, որ medical use-ի կը գործածուի։ Բոլոր տարբեր տեսակ հիւանդութիւններու դէմ կը գործածուի խունկը։ Եւ նամանաւանդ պարզ խունկը չէ, այլ կնդրուկը, որ ոչ մէկ բան աւելցած է իր մէջ, անգլերէնով frankincense։ Essential oil-եր կան, որ սուղ-սուղ կը ծախեն, ամէն մէկ bottle 40-50 դոլար է։ Մէկ կաթիլ կը գործածես եւ ամբողջ antibacterial կ'ըլլայ, չէ՞, դոկտոր։ Հետեւաբար կը տեսնենք, որ բնական է խունկը, բնական է, բայց իր մէջ աստուածային զօրութիւն մը կայ։ Եւ ի զուր չէ, որ մեր հոգեւոր հայրերը հին ժամանակէն մինչեւ այսօր կը գործածենք, որպէսզի purify ընենք մեր եկեղեցին, մեր տուները եւ մենք զմեզ։ Այս խորհրդածութեան ամենակարեւոր հարցումը, սիրելիներ, ի՞նչ կը խորհրդանշէ խունկը քու կեանքիդ մէջ։ Երկար բարակ պատմեցի, խօսեցանք, բայց դուն իւրաքանչիւր անձ, քեզի համար եկեղեցւոյ մէջ կատարուած, օրհնուած որեւէ մէկ առարկայ բան, ի՞նչ կը խորհրդանշէ քեզի։ Ի՞նչ իմաստ ունի։ What does it tell you? What does it say to you? Դուք պիտի իմանաք այսօր, որ խունկը աղօթքին մէկ ձեւն է, միջնորդն է, բանն է, որ կը գործածենք, եւ ամենէն կարեւոր բանն է։ Մեր տունը պէտք է զգայ մեր քրիստոնէական հաւատքը նաեւ։ Ի՞նչ ըսել է այդ։ Երբ այս խորհրդածութեան մասին կը մտածէի, կարգ մը գիրքեր կը պրպտէի, թէ ինչ պիտի խօսիմ, ինչ պիտի ըսենք, քանի որ ամէն տարի նոյն բանը կ'ըլլայ։ Խունկը կ'օրհնենք, աղը կ'օրհնենք, հացը կ'օրհնենք, բայց նոր բան մը պէտք է բերենք ժողովուրդին, որովհետեւ մենք, սիրելիներ, քահանաներս, երբ կը պատրաստենք, կը խօսինք, մենք ալ ամէն բան չենք գիտեր, մենք ալ կը սորվինք։ Հետեւաբար դուք որ կը սորվիք այստեղ, միասնաբար է որ կը սորվինք եւ աւելին կ'ուզենք իմանալ։ Այսպիսով, սիրելիներ, խունկը մեզի կը յիշեցնէ, որ Աստուծոյ հանդէպ մեր սէրը պէտք է ըլլայ ամբողջական։ Յաջորդ անգամ, երբ եկեղեցի մտնէք եւ խունկի բոյրը զգաք, պահ մը կանգ առէք, կեցէք վայրկեան մը։ Մի թողէք, որ այդ պահը անցնի առանց աղօթքի։ Երբ որ խունկ ըլլայ, կեցէք, խաչ հանեցէք, աղօթեցէք, որովհետեւ իսկապէս այդ խունկը զօրութիւն է։ Թող խունկի բոյրը, սիրելիներ, ձեզի յիշեցնէ ձեր ընտանիքը, ձեր սիրելիները, ձեր ննջեցեալները, մեր ժողովուրդը, մեր սուրբերը, մեր եկեղեցին եւ մանաւանդ մեր Քրիստոսը, որ մեզի համար իր կեանքը տուաւ, խաչուեցաւ մեր մեղքերուն համար, խունկ իջնէ բոլոր հանգուցեալներու հոգիներուն։ Թող Աստուած զօրացնէ մեզ, մեր հաւատքը պահէ, զօրացնէ եւ մեր ունեցած մէջի խունկը երբեք չպակսի։ Աղօթք ընենք անդադար։ Աղօթքը հրաշք կը գործէ։ Prayer leads to miracles. If you want a miracle in your life, if you want to get rid of all the diseases, if you want to succeed in school, երիտասարդներ, if you want to have a better job, pray. Աստուած կը լսէ ձեզ։ Եւ երբ խունկը կը բարձրանայ դէպի երկինք, ձեր սիրտն ալ բարձրացուցէք անոր հետ։ Մի խռովիք, մի վախնաք։ Դուք առանձին չէք, կ'ըսէ Քրիստոս։ Եւ ամէն անգամ որ խնկարկուի, երբ քահանան կիրակի առաւօտ ժամերգութեան ատեն դառնայ եկեղեցին, խնկարկէ, երբ քահանան ձեր տուները գայ, այցելէ, տնօրհնէք ընէ, խունկ վառեցէք, մի վախնաք։ Եւ ըսէք դուք ձեզ. «Տէր, ընդունէ իմ աղօթքս»։ Եւ խնդրենք. «Տէր, թող քու սէրդ ալ տարածուի իմ կեանքիս մէջ»։ Եւ երբ պաշտամունքէն ետք դուրս գանք եկեղեցիէն, թող խունկի բոյրը ոչ միայն ձեր հագուստներուն վրայ մնայ, այլ Քրիստոսի սէրը ձեր սրտերուն մէջ մնայ, որովհետեւ վերջապէս մեր նպատակն է, որ մեր աղօթքը բարձրանայ առ Աստուած, իսկ մեր կեանքը դառնայ օրհնութիւն։ Հետեւաբար այս աղօթքով խունկ վառենք եւ ըսենք. «Թող մեր եկեղեցիները միշտ լեցուն ըլլայ աղօթքով, թող մեր տուները լեցուին սիրով, թող մեր համայնքները լեցուին ծառայութեամբ, եւ թող մեր ամբողջ կեանքը ըլլայ հաճելի ընծայ մը մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի։ Ամէն»։ Բարեխօսութեամբ Սուրբ Հոգւոյ Կոյս Աստուածածնին, աղաչեսցուք վասն ուխտաւոր ժողովուրդս այս զփրկիչն մեր Քրիստոս, զի ողորմեսցի զմեզ ողորմութեան իւրում եւ խաթարեցուսցէ զչարչարանս հոգւոց եւ մարմնոց ծառայից եւ աղաչնից իւրոց, եւ կատարեալ տոկունութեամբ հասուցէ զամենեսեան ի մշտնջենաւոր խաղաղ եւ զուարթալից կեանս, որ առաքեցաւ ի Հօրէ ի խաղաղութիւն ազգի մարդկան, Միածին Որդի Աստուծոյ Տէր եւ Փրկիչ Յիսուս Քրիստոս, կեցուսցէ եւ ողորմեսցի։ Պահպանիչ եւ յոյս հաւատացելոց Քրիստոս Աստուած մեր, պահեա, պահպանեա եւ օրհնեա ուխտաւոր ժողովուրդս քո, ընդ հովանեաւ սուրբ եւ պատուական խաչի քո ի խաղաղութեան, փրկեա յերեւելի եւ աներեւոյթ թշնամւոյն, արժանաւորեա գոհութեամբ փառաւորել զքեզ ընդ Հօր եւ ընդ Հոգւոյդ Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս։ Ամէն։ եւ Տէր Յիսուս Քրիստոս եղիցի ընդ ձեզ ընդ ամենեսեանդ։ Ամէն։